Kan mino pawl an busy ngai. Tu he thlakhat bak te January chung vialte kha worship training kan tuah e. Nanmah zong nan busy ve, kanmah zong kan busy ve. Nizan khan choir leader training kan tuah hoi ah kan nih hi cu tukum hi cu training suhsuh pawng kan lo ko. Mah tikah cun nu le pa pawl nanmah training a phak te tik zongah hmaichia lo den rak i tim cia teu ti zong kha thawng thanh cia kan duh hna. E kum dongh ah khan choir concert kan tuah lai ti sakaw November thla ni 26 ah. Mah khan mipi vialte kha fungkhat kan in thiah ve hna e. Tlawm bik minung 100 le 150 kar nan tlin lo ahcun kan in sakter hna lai lo. Mah ca cun tute khan i tim cio hla fungkhat concert zan ah khan BBC member vialte choir fungkhat zoh lo in salai mah kha kha kan in thiah ve hna ti zong kha an in chim rih hna na lo in ka van in chimh cia hna e. Atu he 2018 i kan zarh hnihnak si ko. Kan tlangtar kha Philippi ngan pakhat 29 si. Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi a si chih. Philippi ngan pakhat a hme 29. Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi a si chih a ti. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zaangfah tein mah ca ka ṭialmi hi kan rel ṭi ta hna lai i duhsah tein kan rel hna lai i Khrih caah kan ti lai mah dih cun a tanglei ta te kha si ko seh law tunai na piahmi te kha next aw kha kha Khrih caah temh innak ing in rianṭuan dingah sawmmi kan si timi kha kan rel ṭi hna lai hmunkhat te rel ṭi hna usih. Khrih caah temhtuarnak ing in rianṭuan dingah sawmmi kan si. Kan nolh hna lai. Khrih caah temhtuarnak ing in rianṭuan dingah sawmmi kan si. Kan nolh rih tuah lai ah. Khrih caah temhtuarnak ing in rianṭuan dingah sawmmi kan si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Temhtuarnak timi biafang hi minung nih theih kan duh lo ngaimi a si. E, inn zong kan duh lo ngaimi a si. Minung nih kan duh bikmi cu kan chim lengmang bantukin a nuam deuhmi nunnak phak, a ngan a dam deuhmi si, chungkhar khuasak tintuknak hna tlamtlin deuh, rian hna kha a fawi tein ṭuan ṭung i lahkhah tampi hmuh. Temhtuarnak pakhat hmanh um loin nun nuam ngai khi va nung kho u sula cu cucu huam ngaimi minung nih kan duh ngaimi si. Mino hna lebang hi cu tangka pakhat hmanh hlawhhlang lo bakin nifatin te hi America hi tlawng kho hna sehlaw cucu an duh nain zeitik hmanh ah a si kho ding si lo. Zan khat cu Bible study kha ning a zan kha keimah nih conclusion ka tuah piak hna i vawlei cung tangka lo bak i tlawnnak kong kha minute 2 te khi ka chim. Nazi pakhat chung Bible ka cawnpiak hna i a donghnak ah nan duhmi hal tuah u kan ti hna cu atu kan chairman pa fapa David nih khan siathawng tangka lo in cun tlawn khawh taktak cu si maw tiah a ka ti. David nazi pakhat chung kan chimhmi hna Pathian bia cu pakhat hmanh thei loin maw tangka lo i vawlei tlawn khawhnak kong a simi example ka chimmi minute pakhat te cu naa hmah thah ka ti. A ruang cu minung kan nunnak nih hin nuamh a duh tuk. Zaang dam tein nuam tein nun a duhmi nunnak si. Sihmanhsehlaw vanchiatnak ah cucu a ngah ding si lo. A ṭha deuhmi nunnak hi ka hmu te lai ti kan i ruahchan peng. Rian nan ṭuan tik zongah kan innchungkhar hi kan tlamtling deuh te lai ti kha kan i ruahchan peng. Cun mino hna zong siang kan kai tikah hin kan tlamtling deuh te lai timi kha aa ruahchan lengmangmi kan si. Kan fale an tlah tikah cun kan sinpi deuh te hnga maw ti kha nan ruat peng i nangmah lila zong hi ka dam mi nuva in rian kan ṭuan si ahcun kan sinpi deuh lai ti hna kha a ruat pengmi kan si. Chim duhmi cu a ṭha deuhmi nunnak ka phan te lai timi ruahchan in khan a cawlcang pengmi kan si caah hin harnak tuar hi kan nun nih hin a duh lo. Refugee kan sok zong a ṭha deuhmi nunnak phaknak ding caah si Malaysia kan kal zong. Ram thumnak kan rat zong ṭha chinchinmi phaknak ding ca nun duhdimnak kha kan duh deuh ca khan kan ratmi si. Sihmanhsehlaw kan chim lengmang bantukin America kan phak tikah kan temtuar tuk. Kan thinlung, kan thlarau, kan taksa a re a thei. Kan khuaruah zong a re a thei. A ruang cu hihi vawlei ah retheihnak, temhtuarnak timi hi luat khawh dingmi a rak si lo caah khan le Bawipa Pathian hrimhrim nih hi vawlei ah hin harnak ing ding nan si ti kha Baibal nih a rak chiah cangmi biatak a si caah khan zumtu nih hin cucu kan luat kho ti lai lo. Johan 16 pathum ah Jesuh nih timi cu Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Keimah he peh lawng ah hin lungdaihnak hmuh khawh a si. Cu lungdaihnak taktak cu nan hmuh khawh nakhnga ding ca hi kan chimh hna. Vawlei nih hin harnak aan pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Nizan Becky he kan i tong. Meeting kan kanmah pahnih kha bia kan i ruah i a ka timi pakhat cu Pathian nih kan hmailei ca plan a ngeih ko cucu vanchiatnak si loin vanṭhatnak lawng te si ti thawngṭha bia theih cu nuam ngei ko nain vawlei nih harnak an pek hna lai ti cu a kong ceih kan duh lo ti. Nangmah na nunnak zong i ruat ve law pumpak na nunnak ah hin vawlei ah hin Bawipa nih thluachuah an pek lai ti cu theih a nuam nain vawlei nih hin harnak an pek hna lai timi Jesuh Khrih bia cohlan cu har ngaingai. Pathian a zummi hna hi vawlei ah hin vawlei nih hin Pathian bia a ralchanh caah duhdim nun kanmah nih a nuam kan timi nun va co peng dingmi cu kan rak si lomi hi tuchun ah a thar in theihter ṭhan kan duh hna. Johan a ngan 16 a hme pakhat in pathum karah a timi cu vawlei nih harnak an pek hna lai caah hin nan tluk sual nak hnga lo ralring tein um u ti. Hi Jesuh bia nih a tlingmi cu nan i pumhnak ah hin an i pumh tawnnak Judah mi pawl nih an biakinn ah hin pumhnak nawl nan pe ti hna lai lo ti. Keimah nan ka zumh ruangah van pehmi cu nanmah thah hi Pathian rianṭuan ah an ruah caan a phan lai ti. Nanmah Khrihfa pawl harnak pek hi Pathian rianṭuan ah an ruah caan a phan lai ti. Nihin ISIS nih Khrihfa an thahmi hna cu aa Pathian rianṭuan ah an ruah caan a si. Pathian rian ṭuanṭuan ti an ruah ruangah minung nunnak kha fawi tein hngawng an tan cuahmah lio caan a si. Nangmah pumpak na nunnak zong hi Khrihfa taktak na si si ahcun Khrih caah temtuar lomi nunnak na ngei kho lo. Nihin na nunnak nan innchungkhur khar nunnak ah kan Khrihfabu nunnak ah Khrih ca na caah nunnak a pe i na caah vailam tungah kaimi Khrih caah temtuarnak na ngeih lo ahcun Khrihfa taktak na si lo. Zumtu taktak na si ahcun temtuarnak he naa ṭhen kho lo. Tuchan Khrihfa nih kan duh ngaimi thawngṭha bia cu kan nun sia a remtertu, kan nun lawmhnak a petu thawngṭha a si. Mirang holh kha Lai holh in fiangkhar in kan leh si si ahcun thanthling hang thuhmi thawngṭha tiah nauh. Thanthling hang thuhmi thawngṭha kan duh tuk. Kan caah lawmhnak kan pe lai, damnak kan pe lai, ṭhawnnak kan pek lai, rumnak a kan pek lai, hnangamnak kan pek lai ti lawng te rak si e. Jesuh Khrih thawngṭha bia hi thanthling hang thuhmi rak si loin vailam tungah khenhchimi thawngṭha tu rak si. Cucaah cun nihin ni ah hin Johan 16 pakhat in pathum ah timi cu nanmah thah hi Pathian rianṭuan ah an ruah caan a phan lai. Hihi nanmah ruangah si lo. Ka pa le keimah kha an kan hngalh lo caah hihi nan cungah an tuahnak hi a si. Cucaah cun vawlei hi Jesuh Khrih cawnpiak ning an zoh tikah hin Khrihfa hi um awl te, zaangdam te, retheihnak pakhat hmanh tuar lo bakin vancung khua kai ding kan rak si lo i vancung ah mi vialte an phaknak ding ca hin herh si ahcun nunnak hi hngawngtan tuar ding tu kan rak si. Genesis ngan pathum 16 19 ah van kan nek piak law. Adam cu a nupi bia a ngaih tikah. Patung pawl nan nupi le bia ngai hlah u tinak cu si lo maw? A nupi bia a ngaih tikah Pathian nih vawlei cu chiat a serh. Na nupi bia na ngaih i ei hlah kan timi thei na ei caah vawlei hi nangmah ruangah chiatserh a si lai ti. Na ei khim rawl hmuhnak dingah na nun chung fakpi in rian na ṭuan a hau lai ti. Hlingbur le belh kha an kho ṭung lai i ramlak thingram kha na ei a hau lai. Rawl na hmuh khawhnak dingah vawlei i na kir ṭhan hlan tiang thlan hripuak in na cawl a hau lai. Nangmah cu cu vawlei cun sermi na si. Leidip na si i leidip ah na kir ṭhan lai. Nihin ni rak i pummi zumtu vialte hna leidip na si caah hin leidip ah na kir ṭhan lai. Na nunnak hi porhlawt awk zeihmanh na nei lo. Pathian biatak leng hin na luat kho lai lo. Cu Pathian biatak cu zeidah a si kan ti si ahcun vawlei ka bia kha ka nawl ngai loin na nupi nawl tu na ngaih i vawlei kha na tlaihchan cang caah hin nangmah thawngin vawlei hi chiatserh a si cang. Cu chiatserhnak cu na techin na fapa par chan tiang ron um lai caah hin vawlei i na nunnak a nun chung paohpaoh cu na pawkhimnak rianṭuannak ding caah hin thlan hri puak in rian na ṭuan lai nain na pawkhim tak ti cu um bal lai lo ve te. Hei tuah ko nan i manh lo tuk ning hi. Vawlei rian nan ṭuannak ah chungkhar rian ṭuan nan ṭuannak nan re a theih tuk ning le dawla zahnih nan bank a khong i um bal lo ning zerh thum zaw sualol in chuh hnga ding lawng te nan simi hi nanmah santlaih lo a si. Bawipa biatak tu rak si. Nanmah santlaih lo si loin Pathian biatak tu a si. Cucun na cohlan khawh tu kha cu harnak chungah cun zei lungput dah na ngeih timi tu kha a rak biapi tukmi si. Zumtu pawl cu Bawipa biatak Bawipa nih chiat a serhmi vawlei ah harnak ing ding kan si kan theih ko na bupi hin luat kan duh tawn cang. Na luat kho lai lo, luat i tim hlah. Zeitik hmanh ah na luat kho lai lo. Zeicah? Bawipa biatak leng ah hin vawlei le van thil vialte hi Pathian a ti ning leng ah zeitik hmanh ah kal kho lo. Cucaah cun nangmah nihin ni ah thlan hri puak kan rian na ṭuan ko nain ei khim na hmuh bal lo zong hi Bawipa biatak a rak si. Na pianthar hnu zong harnak na in peng hi Bawipa biatak a rak si. Cu chungah cun lungdong in hri awk ding cu ma si kun lai ti tu kha si. A si nem nam lo, a rak sunglawi tukmi si. Cucaah cun phundang in van kir van van kir hnawh ka duhmi cu Pathian nawl ngeih lonak nih chuahpimi temtuarnak le harnak hi vawlei ah a hmun zungzal ding si caah hi chung hin na luat ti lai lo kha thei law rian na ṭuan pawcawmnak rian na ṭuan tikah zeitik hmanh ah na lung dong hlah. Lunglawm te tu in ei ding kha cu ṭuan ko. Harnak lakah kan nunnak hi a cangvai zungzal ko lai i hi vawlei harnak chungin rianṭuan harnak, zawtfah harnak, sifah harnak, chungkhar buaibai harnak, vawlei harnak phunphun in hin zeitik hmanh kan luat lai lo. Hi chungah hin cangvai zungzal dingmi nunnak te na ngei i zeimazat tikah a va dong te kha dingmi si kha philh hlah ti kha Bible ning in cawnpiak kan duh. Sikuna cu Khrihfa tah cu harnak kan tuarmi lakah zeitindah kan nun kun lai ti kha question si. Kanmah tein kan hngalh kho lo zeitindah kan nun lai ti kha Bible ning in kan nun a hau. Cucaah cun Filipi a ngan pakhat 23 kha kan van rel hna lai i kan Bible kha man kan ṭhial piak tuah law Filipi a ngan pakhat 23 chungah Thil pahnih karlak ah kaa tenh. Hi nunnak hi kaltak i Khrih he um cu ka duh hringhran. Cucu a ṭha deuh suaumami a si. Nan kan ṭhial piak kho maw? Ṭhial piak kho hlah dah. Um lo te. Next door mah pi hi. Tuzan hi EC nih Church Council nih kan song system le kan PowerPoint te hna repnak thong sawm li in chah lai eh. A hnu ahcun ṭhial lengmang tin hau ti le lo kan mah nih kan kan ṭhial cang te ko lai maw lungsau ten ngak rih ko. Okay. Philippi a ngan pakhat 23 ka khan rak dir rih ko. Philippi a ngan pakhat 23 ka zul u. Thil pahnih karlak ah kaa tenh. Hi nunnak hi kaltak i Khrih he um cu ka duh hringhran. Cucu a ṭha deuh suaumau mi a si. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Paul hi hei tuak law Pathian rian a ṭuan tikah a re rak thei tuk. Lung in an che. Ti rawl lo na vak. A pawcawmnak rian ṭuan pah hau. Mah pa an cun thawngṭha biatak siaherh ngai nunnak thawngṭha a chimhmi hna kha thawngṭha na chim hrimhrim tiah thong ah an thlak lengmang. Vawlei cung ah a ren a re he a thei tuk ve. Nupi ṭhi caan hmanh ngei lo. Cutite cun a nunnak cu Bawipa caah hman ko nain hin Bawipa nih hi pa hi ka rian ṭuantu si ai tiah harnak chung a luatter lo. Hremnak chung a luatter lo i thongtlaknak chung a luatter hlei lo. Mah tikah cu a nun si hi a vang tuk ve i a donghnak cun Paul nih a uarmi thil pahnih a hong um. Pakhatnak ah thil pahnih karlak ah kaa tenh i hi vawleicung nunnak hi kaltak i Khrih he um cu ka duh hringhran cang ko. Cucu ṭha deuh suaumau mi a si ka caah hin. Pakhatnak, Paul nih luatnak hmuh a duh tuk. Cu luatnak hmuh a duhmi cu zei chung in dah luatnak hmuh a duh ti kha duhsah tein van ka ruahpi u law. Hi ca a ṭial lio hi Paul hi thong a tlak lio si. Thong a tlak lio si caah Rom in Rom pawl Rom cozah i thong inn chungin khan luat a duh. A pahnihnak ah hi taksa pum harnak nih thuammi rian rumro a ṭuan dingmi taksa harnak thonginn chungin hin luat a duh. Kei zong thong ka rak tla bal le thla thum chung thongtlak nomh lomi hi cu hngalmi nan tlawm te lai dah. US thongtlak cu nikhat ah rawl voi thum man kan pek. Thaw tuk duhmi paoh i ham khawh si. Ka den hi zarhkhat ah tuah nga an kan pek i bawlung voi khat chuihnak he a ṭet. Nem te khi koi cu bawlung ka chuih lengmang i zingka an ka pek zan lei dih lengmang e. A hnu cun an ka pek cawk ti lo i a chuak dingmi pawl ka den khi ka khomh tawn thli tein. Mihi nangmah ta man ruah tam tuk na thleh an ka ti. Bawlung hi kan chih peng a nuamh khawh ning khuaruahhar si. Zingka thawh ka tlolh zong atu kan inn ah cun hohmanh hlautu an um lo. Thong inn ah cun ṭha tein ka hlauh tho cang. Rawl ei caan si an ka ti. Atu cu ka angki suk duh zong ah hin suk piaktu an um lo. Ka darling nupi ṭhi ko ning ka ti ka ṭhi ti rian ṭuan peng thil suk caan ngei hoi lo. Amah thil tu suk hau ding ka um tu hi. Thonginn chungah cun na angki suk za cang hi tiah ka duh na lo hen rak lak in suk peng. Ihphah hi ni thum a voikhat an suk i voikhat cu ihphah tang te khin ca ka ṭial mi paoh ka tenh zungzal tikah khan ka duh lo. An ka sik. Na duh lo kho lo an ti kanmah nawl si an ti. Ka ihphah cu tompin an la an va suk i thar an van put. Zanriah ei za cang tiah khan i kholh cang u law ti si ngakchia mu cu kai mi bang. Kan ni kho sian pu hi duh tawk luṭawl nan kan pek ke. Cuti te cun kan i kholh dih in hin Spain nungak pawl video kan zoh nom khawh ning. I lai ah hin pumhnak kan tuahpi e keimah nih phung ka chimh hna. Thong inn chung zong bawi ka ṭuan hoi nuam ngai cu phung ka chimh hna Spain pawl kha. Ka ṭinpi khawh mi cu otra vez ti lawng khi si ko zei ngai pi cu si lo. Mah cucu thong ka tlak lio ahcun nuam tukmi khi a lo nain voikhat cu chuah ka duh tuknak kong kha palek pa ka chimh. Chuak cang ning law ka duh ko ee hi thong chung mi ka huam ti lo. A ka timi cu na chuak lai i ka dua. Hi ihphah thil suk rawl kawl vialte nangmah tein pei na ṭuan lai cu. Thong inn na um ahcun pakhat hmanh rawl zong nangmah te ṭuan hau lo. Zan naa hngelh kar ah hi keimah nih meithal pi he kan hngah hi nan inn ahcun hngaktu na ngeih ṭung lai lo. Thong inn chung na him deuh lunglawm tein um a ka ti cu. Ai cei. Cu tikah cun thong inn hi a nuam tuk mi lo ko nain thongtlak timi cu nuam lo tuk maw? Chuah kan duh cu. Nangmah nih cun hi na nunnak te na tlaihchan tuk ko nain Paul nih a fian tuk mi cu hi ka nunnak te hi cu taksa Pathian nih chiat a serhmi pumsa thong a tlami si caah hin lawmhnak zeitik hmanh tong ti lai lo ti fian tuk cu. Mah caah cun kei nih cun hi ka nunnak hi hei kaltak i Bawipa he zungzal khuasak ṭi cu ka caah hin ṭha deuh suaumau ko ee. A von hmanmi a von hmanmi biafang uar um tukmi cu kaltak si. Kaltak khi chuahtak te zong kan ti hnga. Mirang holh cun depart an ti i kaltak khi si ko. Min ṭhing tein cun au ko si mu. Tarnu te hi uico ngei in ti nan nih lonak sau tuk ka van in chimh ta hna lai. Uico ngei in ti ka pi na uico te hi a min zei an ti. Ka fale min ṭhing te cun ka auh ko ti an ti zei an ti uico ti an ti. Min ṭhing tein kan auh ko lai. Paul nih kaltak a ti tikah hin Paul nih a nunnak a duh bikmi thil kha kaltak tiah a van langhter. Paul caah cun thihnak hi a nuam tuk in a theih. A ruang cu hi vawlei kaltak hi ka caah a ṭha deuh suaumau hnga ti. Atu nan nih kan ni vialte hi zoh u. Thi ding zanlei si seh law, si u law, si u si law, atu ah hin cun zei nemmam zei khua hmanh kan ruat kho ti lai lo. Kan thinphan tuk lai ning ah zanlei thah ding ka si cang kan ti lai i zeitluk misual chimh ngai lo tete zong hi luatnak kan kawl lai cu kan zam lai palek nih a kan dawi lai cu. Nizan ah an min cu ka chim lai lo maw nai hrawng cu mi min chim ka hmang cu an ka chawnh i Siathawng kan fapa kan naupa te kha a sual tuk i palek nih an tlaih i mah kha kha a zaam tak hna an tlaih ṭhan. Voihnih an tlaih cangmi si kaw atu he warrant si kaw an va hmuh i a zaam i an tlaih ṭhan ṭhiamṭhiam te. Minung cu sualnak kan ngeih tikah hin zaam kan tim tawn i zaam khawh zong si hlei lo. Tlaih ṭhan lengmang kan si ko. Cucu van langhter ka duhmi cu Paul caah cun thihnak hi nun tu hi har deuh ti nih nih cun maw thih tu hi nuam deuh suaumau hnga. Zeicah zungzal nunnak pei co ding kan si cu ti. Thinphang lengmang in thihnak tongmi tu vawlei an tampi. Kan hnulei ISIS pa an tlaih i amah nih mi an thah lio vial an i nomh ning le amah an von tlaih ve tak i a nawl hna dan ka zoh ah hin cu ka zaang he fak. Kan bu hoi hna cun bia ceih si kan luatter hrimhrim lai. A rak thah mi vialte cu kan philh dih lai i a mi nawl dan he ti tuk thlah kan ti lai. Mi fanau mi an thah lio vial a hngawng an tan lio cun ala an ti an i nomh khawh ning amah an tlaih ve tak hi cu ka dual an nawl tuk hna ning hi zokhol in a nawl hna ti tluk te khin ka lung fiang a a lungre theih ning khi maw therh chih ngai thiam ko ti si lai cu chim duhmi cu thih hi ṭih tuk maw phang tuk in ummi kan tampi cu Paul nih cun fian tuk thih hi zeiti nuam deuh suaumau lai e. Cucaah cun dotkhat ka pial ta lai maw? Thih hi phang hlah u. Vawlei cung nun kong zong nan lungre thei tuk hlah u. Nan lungre theih zong nan thi te ko lai i theih lo zong nan thi ko lai. Cucaah cun lunglawm tein thih tu kha hngak ko. Zeicah? Bawipa nih a kan pekmi ruahchannak he nunnak pek in pei chimmi si cu a lih si lo. Calvary tlang ah pei nanmah ca lam kan sial piak hna. Pa ka pa inn ah hmun tampi um i kan remh piak hna i cu hmun remh ding pei ka kal chung lai cu ka sinah nan ra ve te lai te. Cucaah cun hi rian ṭuan har si, pawi khimh bal lo si, hi hei tlaihchan tuk i thih te hna ṭih zong hi pianthar lo zawtnak pakhat si ve. Cucaah cun bia ka pial ta duh. Cucaah cun chuahtak timi biafang hi phun li nan hman tawn. Pakhatnak, ralkap pawl nih an hman tawnmi si hi kaltak timi hi mu. Zeicah dah an hman ti ahcun ral ral ralram pakhat ah hmunhma an la i ral an tei tikah khan ah i ṭhial cang usih an ti i an thlam an van bil tikah khin hi kaltak timi biafang hi an hman tawnmi si. Cucaah cun Khrihfa thihnak zong ah hin sunparnak a langhtertu kan thihnak hi Khrihfa kan sunparnak langhtertu sinak kha hi zawn ah Paul nih hi kaltak biafang hi a hmannak a si. Hi vawlei ah hin kan chuahtak tikah cun hi vawlei hi kan chuahtak tikah cun kan pum taksa thlam hi kan bil ve te lai i Khrih sinah kan kal te lai. Atu kanmah member kan bilmi hna tam tuk cang hi si ko lo maw? Kanmah chung kanmah BBC member hmanh tampi nih hi vawlei an nunnak an pum hi an kan bil tak cang i an kan thih tak cang hi si ko lo mei? Nizan tihni te ah ummi kan unau pawl an nunnak an vawlei pum bil in an kan chuah tak cang. Korin kuat hnihnak dal nga caang khat caang riat maw? Korin kuat hnih dal nga caang khat caang riat. Kan nih kan umnak thlam vawlei cung kan pum hi hi na pum hi vawlei ah na umnak thlam menmen a si. Hi kan pum hi ṭheh a si tikah vancung ah khin kan umnak ding caah Pathian nih inn a kan pek lai ti kha kan hngalh. Cu inn cu amah Pathian nih a sakmi inn zungzal hmun dingmi inn cu a si. Na pawng ṭhumi kha zoh hmanh kha kum thong hnih le kum zakhat phan lo dingmi te si kha. Na orhlei ṭhumi pa kha zoh tuah. Na kehlei ṭhumi kha thong hnih le kum zakhat phan hngami pakhat hmanh an um. Nihin ah cun naa porhlaw ngan mai men lai, na ning zong hngal men lai i na duhmi paoh khuazaza Pathian zong ruat lem lo khin na cangvai men ko lai nain na nunnak kha atu naa hlanmi na pumpi kha na thlam kha zeidah si lai? Ṭheh a si lai. Atu i nan hmai dir lengmang mi thawng cin tiah nan ruahmi pumpi he ṭheh a si ko lai cu. Ni thum ah ka thu lai i ni li ah cun hi ka tak hi an tla lai i maw Zarh khat ahcun ka pum vialte hi tolh dih lai. Zarh hnihnak ahcun ka zoh u law pe 20 pe 50 dan khin Isaiah thawng phung a rak kan chim tawn tiah tu ka kut a ka tlai ngammi nan um nemmam lai lo. Nan hnar nan na phih lai i nan tlik ṭhatṭhat lai hi ṭihnung si. Midang cu chim hlah u, ka darling hmanh khi funeral home ah nan ka chiah lio khan kha nan pa na dawt tukmi te nang hngak ti u law a ngam nemmam le zo khua ka bawm ko kan lawng ka hngak ngam lai lo. Mino hna zong kan no lio ah hin dawh nawn tein kan um tikah hin thi ti lo ding kan ruat tawn cu. Bawipa bia cu man tuk hi vawlei nan pum hi zeiti ṭheh a si te lai ee. Ṭheh ding mi pum aa hlanmi na si hi Bible nih theihter an duh tuk. Caang riatnak a van timi cu cucaah ralṭha ngai in kan um i van kan nek piak to. Cucaah ralṭha ngai in kan um i hi pum kan inn hi kaltak i Bawipa sin i um cu kan i thim deuh suaumau hnga. Piangtharmi hna caah cun hi kan pum chung i um lengmang nak nak hmanh hin hi kan pum hi chuahtak i vancung khua i um cu ralṭha tein i thim deuh ding khi a si. Nihin na na ṭih pah rih ahcun maw something wrong si. Nihin na thih na ṭih pah rih ahcun hell na tla kho men. Sia thong nong nong thih cu na ngamh men lai lo ka ti la ti kai ka ngamh ko. Thih hi maw ka chim sual hnga ma dik. Ka khin ISIS pa hna meithal rong lut se law ka phet nak ka thi deng ve hnga ma ka thei lo ma. Nan ke ka upa da deuh ka fian da deuh mi cu a nun hi harnak nih thuam mi nun si. Paul nih hin ka nunnak hi hrawh tuk atu cu amah chimmi paoh ka zumh ve cang e. Paul cu fian tuk mi zei dah si? Hi kan pum hi cu ṭheh si te lai e. Na pum ṭheh si lai hi na fian taktak lo ahcun na duhmi paoh na tuah peng lai e. Nangmah na himnak kha na kawl hmasa peng ko lai na hin ni zong ah hin. Si sual hlah seh law timi te nih khan a zulh peng lai maw? Cucaah cun Paul nih pariatnak van timi uar um tukmi cu zungzal nunnak dingmi hmun kan ngeih tak i Bawipa sin i um cu kan i thim deuh suaumau hnga. Pahnihnak thlah khualtlawn i thawh za cang tiah van ti ah khin tilawng hri te khi ṭemnak hri khi phoih a si tawn. Khi khi khual an i thawh lainak hrihren an pheih tikah khin hi kaltak biafang hi an hman tawn. Khrihfa zong hi vawlei in kan chuah caan hi phan te lai. Phoih caan phan te lai. Keimah zong pastor ka ṭuan hnu ah hin ka mit hmuh ah a nunnak phoihmi pathum hrawng an si cang. Ka upa motor nih a ṭaih lio hoi hna kha cu Bawipa nih a nunnak phoih khi ti kan zoh bu te an si. Kan upa cu zu ding ko nain minung sinak cu kan dawt tuk ve cu mu. Thi hlah seh ti cu kan duh tuk ve ko cu. Sinain a thaw cu cat thluahmah ko i a pum cu mah ning te si ko. Nain a nunnak vawlei cungah hrenmi a nunnak te kha phoih a si tikah cun cuti te cun kan mit hmuh te ahcun liam ko si ta. Nangmah zong, na nupi zong, na va zong, na fale zong, na nu le na pa hi nunnak phoih i khualtlawng pawl nih tilawng an hrenmi an phoih i rili chungah an chuah bantukin vawlei cungah hrenmi kan nunnak te hi phoih i i thawh a zat caan phan te lai. Cu tak cun hi vawlei harnak ṭemṭawnnak vialte hi phoih chih si te lai i Jesuh sunparnak chungah khan Jesuh he tong dingah i thawh caan a si te lai. Kei nih cun nuam deuh ka ti ai ma cu. Nan ruah cio? Nuam deuh tuk. Zungzal nunnak Khrih he tong dingin amah he zungzal hremnak zong um ti lo, retheihnak zong um ti lo nak hmun amah Jesuh lei panh in hi vawlei kan nunnak harnak nih ṭemṭawnmi ṭemnak te van phaih i mah sin kal cu sunglawi deuh tukmi khi rak si. Sau lai. Pathumnak ah lothlo pawl nih an hman tawnmi biafang a si. Lothlawhnak ah hin caw hi hman an si i nan nih ti phu nan ti cio ma? Rian ṭuan tik a hngawng i zei nan ti? Haiphai nih dang nan ti ma? Asangpa? Tiphu nan ti ve ko the. Okay. Tiphu lam ma ruat lai u ci lo tiphu si. Mangmang nu te khua ma ruat lai u ci. Cawr chun ni tla te rian a ṭuan mi kha zanlei ah rian an van lim tikah an tiphu an van phoih hna khi hi kaltak timi biafang hen hman tawn. Vawlei ah hin chikkhat te kan rat chungah hin Pathian rianṭuan hi a har re a thei tuk nain sunparnak ca ka nun va hmang ve ko ning ti caan caan ahcun a har e ruang cu vawlei ah kan duhmi thil tam. Mah vialte kaltak hi Bawipa ca i pe ve ko ning ti hi tuzan bantuk church council meeting kum khat vei pani pumh dih kan tlin khawh nak hnga caan te kan ṭhial cu. Nai kha kan chairman le kan secretary kha ka timi hna ka timi hna cu member zariat bak nih bochan bikmi khuakhang tuah thimmi hruaitu church council member nih kum khat ah nithum nikhat ah nazi pahnih caan an pek khawh lo sisi ahcun church council hi phiat a ṭha deuh. Cu tluk in kan kan saih un sa lomi rian kha ziah cuticun kan va khinh len ti kha thlarau mit in ka canh tikah khan phu lo ngai dek ruah. Mah ca cun tuzan nan dihlak meeting kai te a hrokhral mi cu chai bak in kan chaih taktak hna lai. Okay, ka bia ka van kir ṭhan lai. Vawlei Pathian rian kan ṭuan caan hi kan ṭuan khawh lo caan phan te lai i donghnak lei caan phan te lai. Nizan Becky nih a timi pakhat te amah kong van in chim ta ko hna ning. Laimi kan bawmhmi hna hi kan pa nih kan pa nih a zoh a zoh i te voikhat cu zan tlai tuk a ka ṭin i Becky tiah a ka auh ti. Laimi pawl annih hi an ram ah ca thiam lomi an si. American ram ah holh thiam lo an rak phak tikah hin nangmah na nun chungah hin a piangtharmi middle class ah ka chuahter dih hna lai ti phun ka rian na ṭuan hi na nunnak nih a zawh lai lo. Cucaah cun i din deuh tiah ka ti e. Becky nih timi a ka timi cu Laimi vialte hi nan tem tuar tuk i a nun a sia hong rem deuh ṭungmi a fim ṭung i ca thiam i a pian zong piangtharmi atu mirang pawl hi mirum an piangthar cu nan theih awk ah middle class pawl an piangthar mi bantuk te tal khi phan hna seh ti kan duh hna nain a ti nikhat hnu nikhat ka tar chin thluahmah i ka nunnak nih hin aan zawh ti hna lai lo e ti. Nangmah ve zong hi Pathian rian nihin ah na ṭuannak ka ṭuannak ah hin kan nunnak nih a zawh ti lo i kan Bawipa rian kan hngawng kan i khitmi hi ṭhumh caan phan te lai. Nikhat khat ah Pathian rian kan ṭuannak sunparnak rian caah kan re theihnak hi a dih caan a phan te lai i kan tiphupi hi ṭhumh caan phan te lai. Kan hngawng in Bawipa rian ṭuannak tiphu kha ṭhial caan a phan te lai i Bawipa sinah zungzal kan i dinh caan kha phan te lai. Cucaah cun hi nunnak tawite hi mah pawcawmnak tiphu rumro i khinh i Bawipa nih lim hna seh ti kan duhmi sunparnak rianṭuannak tiphu khinh lo cu nunnak hi a pam tuk tiah kan ti khawh. Sau lai palinak ah khualtlawngmi pawl nih an hman rih tawn ning cu zeitindah si ti si ahcun chun ni tla te kha rang in khual an tlawng i an rang kha a re a thei tuk i rang kha a thilrit an ṭhum an ṭhum i rangkawm chungah dai tein an dinhter tawn nak ding caah khin hman tawnmi si. Hi Khrihfa kan nunnak sullam a fianhtertu biafang a si. Kannih cu kan hnu le zong ka chim cang kha. Van in kan ron i thawh i vawlei ah hin kan ron tan pah tikah vancung ah kir ṭhan dingmi kan si. Hi vawlei cung hi kan khual tlawnnak lam lawnglawng a si. Hi kan khual lam hi a sau. Maw? Kum 80 hrawng si dawh si. Mi tam deuh cu 50 in tuak ko seh. Kan khual lam hi a sau. Kanmah duhmi tam chungkhar pawcawmnak kan re thei. Bawipa rian ṭuan awk le a tam tuk fawn. Cuti te cun kan nunnak cu a kal lai i rang khual tlawng pawl khual lam an dongh tikah an rang pawl cu rang hruang chungah dai tein thil zaang tein an i dinter hna bantukin hin kanmah zong hi hi vawlei ah har kan timi kan pawcawmnak kongah Pathian rian kongah nihin ah har ruai tiah kan khual lam ah thilrit phunphun he kan kalmi hi a dong lai i Bawipa inn thiang chungah dinhter kan si caan hi phan te lai. Vawlei ah na har ngaimi thil pakhat cu inn ngeih a si. Atu zong hi upa papi nan si cang nain nan khua nan ngai cio maw in ti hna usih law a ngai lo bantuk te cu nan i umter lai nain nan khua cu nuam bik si ko. Kan hmet lio ah Dr. Hre Kio nih vawlei cung khua vialte lakah zo khua nuam bik te a rak ti. A mui he American kal cang ca si ko cu ti phun nawn khin kan rak zoh. Ngaingai cun mah chuahnak khua nak nakin thinlung thlarau taksa dihlak lawmhtertu cu um lem lo cu. Louisville ah inn ṭha ṭha nan um ko nain nan hngelh kho set lo hi. Nan mang zongah lai rumro ah para nan thlei rih ko hi. Khoika cawnpiaknak kalnak si ha si. Sia thawng kei cu ka mang hrimhrim ah hin kan ram hin ka um kho rih lo ti cu. Na mawh lo ah na ngakchiat te na umnak si ko ka hei ti maw. Lai lei ngaih cu fak tuk. Vawlei taksa in kan chuahnak khua hmanh kan ngaih dan hi a fak tuk va si kaw. Pathian nih kan i theih lo karah kan thlarau he a chiahmi cu zungzal kan umnak dingmi inn hi a ngai dingtu kan rak si. Paul nih cun hi vawlei cung i harnak temtuarnak inn lengmang nak cun hi temtuarnak chungin chuah i zungzal a inn kal kha a ngai tuk a ngai tuk. Cucaah cun remhpiak kan sinak zungzal nunnak inn hi na mit chin ta law zingka rian na ṭuan lai ah hin ṭhu ta law Khrih nih Calvary vailam in an kamhmi zungzal nunnak innpi hi ruat ta ve tawn. Na ngai taktak maw? A nuammi hmun a si. Nuknak tein hman dan ramkhel rianṭuannak kongah political term in hi biafang he an rak hman tawn. An ram ah dinnak um khawhnak hnga ding ca kha an caw le cheukhat pawl cu anmah tu kha miding lo ti an ruah hna thong an thlak tawn hna. Aung San Suu Kyi cu vawleicung pumpuluk nih mifim tiah democracy ai icon tiah tiang an auh phah nain Kawlram cozah nih cun a kan dohtu tiah kum 20 le kum hnih bak thong an thlak. Kha bantuk thongtla an ruat ṭhannak ding caah khin hi bia hi an hman tawnmi a si. Ka bia ka nolh si cun kan dihlak hi vawlei pum chungah vawlei kan um chung paoh cu hi vawlei na taksa pum chungah hin thongtlami na si. Pathian nih vawlei pum chungah a kan hren i kan nun rih chung paoh hi cu zungzal kan inn he cu kan i hlat deuh rih i hi vawlei nih a chuahpimi rianṭuan harnak zawtfah damlo harnak lungretheih harnak vialte cu kan ton zungzal ko lai caah hin tong lo ding kha i tim hlah zeitindah ka ton lai ti tu kha timlam ding ah sawm kan duh hna. Zeitik lawng ah dah hi chung kan luat te lai? Na thih ni lawng ah na luat te lai. Pakhat pa nih timi cu lungretheih lo na duh maw? Nan kut in thlir ter hna law duh nan ti lai. Na thlan ah na lungre thei te lai lo ti an nolh chap lai. Thlan kan phak tik lawngah pum retheih, lung retheih, khuaruahhar vansan, sifah retheih luat te ding kan si. Cu tikah cun Paul nih cun cu a nun lio ah hin hi Bible kan rel tikah Pathian kha a ngai tuk i Pathian he ton kha a duh tuk. Vawlei kaltak timi biafang a hman tikah hin sunglawi khun in a duhmi hi kan hun hmuh khawh. Jesuh Khrih he zungzal khuasak ṭi lai kha Paul nih cun aa ngei tuk i hihi zumtu thinlung paoh nih hin aa ngaih dingmi kan ṭah hnawhchan dingmi thil zong a rak si ti kha langhter ka duh. Khamh na fiang cang maw tiah tu nih in hal ning law khamh na fian a si si ahcun khamh fiangmi taktak hna nih cun a khamhtu Jesuh Khrih he ton lai kha an i ngaih bikmi le amah he i ton kha an duh bikmi thil a si. Jesuh he ton kong zong na ruah set lo, Jesuh sunparnak i hrawm ve lai zong na ruah set lo ahcun cucu na zumhnak hi pakhat khat cu baunak ngei rih tinak si. Cucaah cun hei tuak u law tlun hi sunglawi. Atu Lai lei kan tlun ah hin tuak ko hmanh u. Lai lei kan um lio ah khua caah hnahnok luri buainak zungzal chuahpi tu tiah an kan rem sasai lomi zong khua kan hong tlun ahcun Lai puan an kan ei dih cu. Vok an kan thah an kan don don awk aa tlak lomi vialte zong si ko lo mei. Hi caah i ton ṭhan cu sunglawi tuk cu. Ton ṭhan a sunglawi. Cucaah cun Jesuh Khrih he ton lai he sunglawi nan chungkhur khar thimi vialte khi vancung ah kan i tong ṭhan lai. Vancung i um ciami vialte thi laimi kan nih vialte zong nih hin Jesuh Khrih kha sunparnak pek i bia a si lai. Amah lawnglawng kha sunparnak taktak he kan hmuh laimi Pathian a si. Cu Jesuh kan ton te tikah cun nihin vawlei ah na tlaihchan tukmi suingun chawva rumnak ngaihchia lianngannak minthannak vialte he sullam an ngeih ti lo kha vancung na phak tik lawng ah na fiang te lai. Cucaah cun hi vialte vawlei cung i kan tonmi harnak vialte an lo dih te lai i Jesuh lawnglawng hi sunparnak pek a si cang te lai. Bia pakhat te ka van tenh ta hmanh lai maw? Vawlei ah Pathian thangṭhat ah aa lawm lomi vialte zong hi khamh cu kan si ve te ṭung lai ve sakaw. Van ah khup vialte nih Jesuh cu Bawi a si tiah kun an bek i thangṭhatnak hla an sak tikah hin ngong nawn in dir ṭhiamṭhiam hau te lai. Mah ca cun praise and worship kan sak ah hnu tlang pawl ngong nawn in dir hlah vancung khua nan i ziak sual lai lo. Lunglawm tein thangṭhat cio ti zong kha biahlei ka van peh ta duh. Rom dal 14 cang 11 ah maw? Rom dal 14 cang 11. Zeicahtiah Cathiang nih ka nun bangin mi vialte nih ka hmai ah an khuk an i bil lai i mi vialte nih keimah cu Pathian a si an ka ti lai tiah Bawipa nih a ti. Filipi ngan pahnih hme pahra. Cucaah Jesuh min upatnak caah cun vancung i ummi vialte nih si hna seh, vawlei i ummi vialte nih si hna seh, vawlei tang i ummi vialte nih si hna seh, an khuk an i bil lai i Pathian kan Pa sunparnak caah cun lei le van lei vialte nih Jesuh cu Bawi a si an ti lai. Jesuh sunparnak hi mitthlam in suai tikah lei vialte nih hin Jesuh cu Bawi a si an ti lai i lei le van le van mi vialte nih a hmai ah khup vialte nih a hmai ah khup bil in an ṭhu lai i Jesuh cu Bawi a si tiah thangṭhat caan hi phan te lai. Cucaah cun Paul nih a ṭha deuh timi biafang hi a hman tikah hin a fiang tuk. A ruang cu Jesuh na ton tik cu vancung na phak a si. Din nawn ten ka nolh hmanh lai maw? Kan sualnak man champiak awkah kan caah thimi Jesuh kan ton e. Amah zung, he zungzal kan um ṭi laimi mitthlam ah suai ah hin cun nuam ngai mi khi si. Suai ve chun hmanh. Na lungre theih caan ah khin na mit chin law Calvary vailam khi cuan law aw zungzal ka nunnak ding caah Bawipa nih vailam cungah kai khi. Vailam cungah thiar khenh aa thim khi. Amah he hi ka nun hi ṭheh a si tikah zungzal kan i tong ṭhan lai ti na hmuh si ahcun lawm lo in na um kho lai lo. Vawlei harnak nih aan tei ti lai lo. Thessalon kuat khat dal li cang hlei ruk cang hlei sarih ah maw? Vancungmi bawi bik au thawng Pathian muko aw thawng cu a hung thang lai i Bawipa hrimhrim cu vancung khin rong ṭum lai. Khrih zumh in a rak thimi hna kha nunnak a thawhter an si hmasa lai i cu caan i nung rihmi kannih pawl cu khuadawm lakah khin Bawipa cu van in van i hong ton awkah pumh kan si dih lai. Cun Bawipa sinah cun zungzal in kan um lai. Cucaah pakhat le pakhat hi pakhat le pakhat hi bia hin nan tha i nuamter cio u. Zungzal nunnak pek kan si caah hin lungretheih ding kan nei lo. Vancung kong hi ruat hmasa ve tawn. Vancung kong ruat chun hmanh biathlam a ngan 21 hme pali. Mitthli vialte kha hnawh dih hna lai. Thihnak um ti lai lo. Ngaihchiatnak le ṭahnak le fahnak zong um ti lai lo i thil hlun vialte cu an lo dih lai. Van kong hi ruah cepcep ahcun nihin ni na duh lomi vialte he na luatnak hmun hi vancung khua a si. Cucu Jesuh thawngin kan hmuhmi a si. Kawlram cozah nang cu US cozah hi hong ṭha deuh kaw US cozah nih cun hnangamnak dilah kan pe ṭhan kho hoi lo nain vancung i kan president cu Pathian si lai caah hin zeihmanh harnak um ti lai lo. Korin kuat khat dan hnih cang kua sihmanhsehlaw cathiang nih ahohmanh nih an hmuh bal lomi le an theih bal lomi a si kho lai tiah ahohmanh nih a ruah in an ruah bal lomi khatengte kha Pathian nih amah dawtu hna ca i a tinhmi cu si. Nihin ni an mitthlam suai awk hmanh nan hngalh lomi vancung pennak kha Bawipa nih a kan tinhpiakmi a si. tuahnak lei ah ka van kal ta lai. Cucaah cun Paul nih thil pahnih ka rak aa tenh timi cu kei cu hi vawlei cung in hin ka nunnak hi liam i Bawipa sin i kal hi ka nunnak caan ṭha deuh suaumau ko ee. Sihmanhsehlaw kap khat ah zei ah dah aa tenh timi te kha ka van langhter ta lai. Paul nih leiba ka ngei a ti. Caang 20 le caang li in caang 20 le caang ruk. No, van zoh lai maw? Caang 20 le caang li. Kan rel ti hna lai maw? Asinain ka nun rih cu nanmah ruangah a herh deuh rih fawn. Cucu nan caah a ṭha deuh ti kha fiang tein ka hngalh caah nung rih ko ning. Zumhnak i nan ṭhannak le nan i lawmhnak kha chap awkah nan sinah ka nung ko rih lai. Cucaah nan sin i ka um ṭhan tikah keimah ruang i Khrih Jesuh chung i nan i lawmhnak kha a karh chin lai. Paul nih a nunnak hi hmai pahnih ngei. Pathian rian ṭuannak ah ba tuk cang i vawlei in chuah a duh nain Pathian rian ṭuan piak dingah leiba ka ngei ti kha fiang tein a theih chih. Vancung kal a duh nain hi vawlei ah ka um rih a herh ti kha a hngalh. Paul nih Pathian thawngṭha mi vialte sin a phak khawh nakhnga ding caah hin thawngṭha a luannak pep hi keimah ka nunnak a si ti kha fiang tein a hngalh. Zumtu vialte hi thawngṭha a luannak pep si ding in khamh kan si. Ta rih hmanh maw kan challenge ta hna hmanh lai maw? Nangmah zong hi tu phung ka chim pah han dai dep te ṭin duh nawn tein ṭin din thil maw ka suk lai te khuan ruat men ko lai maw tu hi. Sihmanhsehlaw na nunnak van kir ta hmanh. Nangmah hi midang nih thawngṭha an theih khawh nakhnga ding caah thawngṭha luannak pep in Bawipa nih an sermi na si. Kha na pep khan na phi i thawngṭha kha luan lo ahcun aan khamhmi kha pakpalawng ah na ser si. Paul nih cun Pathian nih thil lianngan tuahnak, sunparnak rian lianngan limnak ding caah hin a ka hman cuahmahmi ka si ti kha aa hngalh i hmanmi a sinak kong a chim ah hin porhlawtnak zong a um bal lo i a nunnak chungah Pathian nih a tuahmi thil vialte cungah hin aa lawm zungzal i a temhtuarnak zongah hin Bawipa ruangah ka temhtuarmi si ti a theih caah khan aa lawm zungzal. Zian nan nih kan nih cu cumpi tlangrai luklak kanmah ei ding income zalak kan hmuh lo luklak ai pei kan phunzai tawn kha dawtmi u le nau hna. Khrih ca tu ah hin rak temtuar ding kan rak si. Hi vawlei pum in na nun chung vialte Pathian caah na ṭuanvo kha lim dih le ṭuan dih na duh ve awk kha Paul nih aan cawnpiakmi a si. Caang 20 le caang nga le caang 20 le caang ruk he duh a nung tuk. Thih hi ṭha deuh ti ka hngalh ko nain ka nun rih hi a herh ko. Zeicaah nanmah vialte hi zumhnak ah nan ṭhan khawh nakhnga ding caah a si. Kan thih lai kong hi cu nuam tuk maw ṭha i lawm ko na lungre thei la. Sihmanhsehlaw nun rih hi duh deuh. Cucaah Pathian sunparnak, Pathian thawngṭha thei lomi an tam tuk hi. Johan ngan pathum 30, Johan ngan pali 35. Jesuh nih cu a thawh hna i ka rawl cu a ka thlahtu duhnak zulh le a ka fialmi rian lim kha a si. Nihin ah na nunnak ka nunnak kan rawl thaw bik hi a kan thlahtu hi vawlei ron kan sertu Pathian i a duhnak zulh le a fialmi rian lim si kha a rak biapi tuk. Nannih nih hi hnu thlali ah rawl rawl ṭuan caan cu lai nan ti sihmanhsehlaw zohhmanh u khi ṭuan ding a tam tuk cak khi. Nihin zumtu hi Pathian nih thil pali ruangah kan khamh a rang tein ka van chim lai. Pakhatnak, Pathian nih rian ṭuan dingah a khamhmi kan si. Efesa pahnih pahra nan rel cun fiang tein nan hmuh lai. Pahnihnak, Pathian fale paoh nih ṭuanvo rian kan ngei dih. Cu rian na ṭuan lo ahcun na ṭuanvo naa theih lo lawnglawng kha a si. Pathumnak, Pathian fale vancung kai dingmi paoh nih cun leiba kan ngei dih. Korin kuat hnih caang nga 14 na hmuh si ahcun mi vialte caah mi pakhat a thi i thihnak ahcun mi vialte an thi ve i an thi ve ti kha kan hngalh caah Khrih nih kan ca i a ngeihmi dawtnak nih cun a kan uk. Khrih hi ka caah a thih caah cu a dawtnak ruangah cun ka nun hi amah caah thi ve ding ka si ti kha fiang tein kan hngalh ding si. A palinak, Pathian fale vialte kan ṭuan ning cio in laksawng pek kan si te lai. Cucaah cun zumtu sawsawh si hi rak poi ngaimi si. Bawipa nih na rianṭuannak hi nitin te aan zohmi na si kha nang zong philh ve tawn hlah. Panganak ah ralrin dingmi cu hell nih a ṭemmi vawlei ah kan nun hi zeitik hmanh philh lo ding si. Salm 97 nih timi cu miṭhalo vialte hna le Pathian a hlawmi vialte hna donghnak cu an donghnak cu thihnak a si ti. Hi vawlei hi miṭhalo umnak kan dongh te lainak hi thihnak a sinak hmun zongah a si ve caah hin ṭuanvo tam tuk kan nei i vawlei minung thluak nih a hngalh khawh lomi thawngṭha le ṭuanvo pek kan si hi theihter ṭhan kan duh hna. Jesuh kan batmi hi a tam tuk, a nunnak in aan cawk. Jesuh na batmi lawng si lo, nangmah bantuk zumtu ṭha vialte, thawngṭha ca a nunnak a rak liammi vialte na mitthlam ah suai hna u. An chungkhar khar an rak kaltak i an nunnak an rak thi. American lawng nih ka chim lengmang kha minung ting 11 nih Bawipa thawngṭha ca an nunnak an pek. Cu vialte zong cu nangmah nih lei na bat ve hna hi nangmah bantuk mi sawsawh te an si ve ko. Cucaah cun an nunnak an pek. Cucaah cun vawlei pum Khrihfabu nihin ni ah ka biak van pial ta si ahcun ISIS ram ah Arab ram ah nihin ni ah Khrihfabu nifatin te mei in an khangh hna. Khi vialte nunnak a liammi ca zong khin leiba na ngei ve, rian a ṭuan ding na si. Pathian mithiang thawngṭha ca nunnak a pemi vialte hi lei kan bat hna nih cu an nunnak in cu thawngṭha cu an aupi. Kan ṭuanvo a ngan bikmi cu Pathian hmai ah kan ngeihmi ṭuanvo ṭuan kha a si. Paul nih cun hihi leiba hi a phurh peng i hi Pathian caah rian ṭuan ding leiba ka ngei ti kha a nunnak ah catlo tein a philh peng. Zungzal umnak in van kal colh hmanh kha a duh tuk ko nain kan kal rih hlah ning, thonginn chungah hin um rih ko ning, thawngṭha karhnak rian hi ṭuan rih ko ning a ti. Voikhat cu mu a bia uar um tukmi cu ca a kuat hna zeitin dah ti, nihin thong ka tlak hi rak ṭha tuk ee. Thong hi rak tla hlah ning law Rom siangpahrang pawl i inn ka cawng te hna, an kot ka cawng, an rawl petu thong cawng vialte hi thawngṭha chim khawhnak caan ka ngei hnga lo ee. Nihin cu thong ka tlak caah khan thong cawng vialte, Rom cozah minung vialte, an bawi vialte sinah Khrih caah temhtuar ka in hi an fian i zungzal khamhnak thawngṭha an thei ve. Paul hi a nunnak a har tuk ko nain vawleicung ka nun hi Khrih caah si ti a fian caah khan van kal colh hmanh kha kaltak in vawlei ah nun rih kha a duh phah. Cucaah cun kei ka nun hi thil pahnih kar ah aa tenh e tinak ka si. I hneksak ve tuah, i hneksak ve tuah. Question ka rel lai i hneksak tuah maw? Nihin kan nunnak kan thinlung maru taktak ah a ummi thil zoh ṭhan tuah. Zarhpini fatin te na ratmi lawng kha rit hlah maw? Atu theng te kan halmi he zoh ṭhan ve tuah. Na nunnak, na thinlung a muru taktak ah a ummi thil hi atu te ah hin zeidah a si maw? Zei kong dah biapi bik ah a chiami thinlung na ngeih? I zoh hmanh. Tu theng te ah hin maw? Nifatin te na nunnak khi na mitthlam ah cuan ter. Na caan zei set dah biapi? Pacawmnak cu maw a biapi bik? Pumh lo i thil suk hna cu maw biapi taktak? Thlacam lo i duhmi paoh tuah ko cu maw biapi tuk taktak? America na inn cawk lo cawk fa le kong ai titer i sertu Pathian kan nunnak caah nunnak a pemi Jesuh a kam te chiah ko cu maw kan ca hin a biapi taktak. Nu le pa hna, ruah caan a si, ruah caan a si. Kan thinlung ah kan thinlung nih a duh bikmi le biapi bik ah kan chiahmi hi Jesuh si ding si. Kanmah duhnak le kanmah nih kan i tinhmi vialte nakin Pathian duhnak tuah le a fialmi rian ṭuan hi kan thinlung nih a duh bikmi si ding si. Kan nau le vialte zong hi siang nan kai tinhmi an nei. Kan i tinhmi nakin Pathian duhnak tuah, Pathian fialmi rian hi rak lim kha rak biapi deuh. Ṭhathnem tuknak cu Filipi a ngan 1 21 ah maw van van funmi cu nunnak hi ka caah zeidah a si a ti. Kei ka caah cun nunnak cu Khrih si ko. Cucaah thihnak nih hin ṭha deuhmi thil hmanh a chuahpi hnga. Kuatlat kan phih hna lai maw? Donghnak te si cang. Atu na sining te khin ma khi khi kuatlat khi phih ve tuah. Nunnak hi ka cah Kei, kei ka caah cun nunnak cu atu na nunning hi phih. Pacawnnak rianṭuan a si ko ti ma kan ti hnga. Thinphang derdor i ka zaw te lai ma ka dam te lai ma zaw sual ning law insurance ka ngei fawn lo Medicaid le dih cang ti um hi maw si? Kei ka caah cun nunnak cu Paul nih zeiti? Khuat le phih tuah Paul nih zeiti? Khrih a si ko. Na caah nunnak hi Khrih si taktak maw? Fak nawn tein hi zawn hi ruahter kan duh hna. Cucaah a ti a van pehmi cu thihnak nih hin a ti. Nang na caah thih hi zeidah chuahpitu lai a si maw? Hell hna a chuahpi sual si ahcun thinphang tuk si. Paul nih van pehmi cu cucaah ti thihnak nih hin zeiti Nikum dakaw Pastor Tial Hlei Mang nih kum khat chung Efesa kan cawnpiak a donghnak an hal ciammam hna i hmual na po dih cu. A batlang nan zah lo tal a hrawnghrang tal cu mai minh khawh ve ding nan si ah. Cucaah thihnak nih hin te a ṭha deuh chinchin mi thil hmanh chuahpi lai. Nang na caah hin tah thihnak nih hin ṭha deuhmi chuahpi lai tiah naa ready cang maw? Na ready taktak ahcun hin an lungretheih ding pakhat hmanh na ngei lo. I lawm ko, i lawm. Okay. Paul nih zaang tein tuaktan hau lam fialmi cu vawlei nun hi Jesuh muisam langhter i Jesuh rian limnak hriam thawngṭha vawlei ah luannak pep ah i hman hi a si ko ti kha a fian tuk. Cucaah cun a nun lio hrimhrim ah khan mi vialte nih amah nun in Jesuh an hngalh i Jesuh an hmuh lai ti kha fiang tein a theih caah ka thih rih lo hi ṭha ko, ka nun rih ahcun mi nih pei keimah hmang in thawngṭha an cohlan lai cu ti kha a si. Cucaah cun Paul cu thih zongah nun zongah zeidah a si? Teitu a si. Jesuh nih vawlei ka tei cang a timi cu vawlei na nun zongah teitu, thih ding zongah teitu si kha a si. Biadonghnak te Tony Evan bia ka van chim si ahcun Tony Evan nih timi cu crusade camping kan tuah i ti Khrihfa pawl he kan peinak cu kan van pian thar bak ah khin kan rak i tinhmi hrimhrim hi vancung kai lawng khi a si caah hin a ti. Mah duhmi vialte zeizong vialte kaltak in amah zulh ding kha a rak i tel lo tikah a ti. Kan van piar thar taktak tikah khan hmual kan pho tawn ee. Pathian biak hi kan chim lengmang bantukin van kai lawng rak si loin zeizong kaltak in amah rian ṭuan hna hi rak si. Okay, donghnak ah cartoon kan piah hna lai ah. Voikhat cu ar nih vokte kha lai dawr kan tuah lai tiah sawm. Dingdi kan on lai tiah sawm cu. Hey, ka kawi vokte dawr kan on na ṭha ko lai tiah ka ruah tiah a ti arte nih cun maw. Vok nih cun ah ṭha hnga ma zeidah lawng hnga kan dawr cu a min zeidah kan sak hnga tiah hei ti ko cu. Arti nih cun aa thawh i arti le vok sareu te dah kan sak ko lai. Vok cu lungtling ti lo. Arti cu ar cu a hei ti tik ti ah khan a nunnak pek hau lo cu mu. Vok sareu timi cu zeidah hau cang? Van thah e sa hna kha can ne van reu khi hau a ka dua na cu hman lo. A si kho lo. Nang cu hi rian kan ṭuah hi dawr kan on taktak cu nang cu a va tel sawsawh mi na si lai kei cu ka nunnak dihlak pei pek a hauh lai cu tiah vok te nih ti. Minung kan nunnak zongah hin Pathian ca hin arti hrawnghrang pek cu foite tawn nain nunnak taktak in Bawipa rian ṭuan cu har ko. Pathian nih hin na sin in hin na arti luklak khi duh lo, na sining dihlak kha duhmi si. Rom 12 pakhat. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian dawtnak a nganmi ruangah hin zeiti? Zeitin? A nung in pekchanhmi raithawinak bantukin pe tuah u. Hi biaknak taktak cu si. BBC member hna zong hi thuk deuh ka van challenge hna si ahcun nan nunnak ah hin arti lawng Bawipa nan pek sual ahcun ruat ṭhan, ruat ṭhan hrimhrim ko. Naa manh caan lawng ah Pathian rian ṭuan phun. Nan chungkhur khar tlamtlin hnu lawng ah thawhlawm tho phun. Nanmah chung nan i nuamh hnu lawnglawng ah innpa chakthlang ah thape phun nan si ahcun arti Khrihfa nan si. Kan bia hramthok ka kir si cun nun hi Khrih a si. Khrih ca temhtuarnak ing in rianṭuan dingah sawmmi kan si ti kha tuchun ah ṭin piu law ti sawm kan duh hna. Khrih caah temhtuarnak ing in rianṭuan dingah sawm kan si ti kha ṭinpi ding kan sawm hna. Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek ko seh. Kan dilang kan dir hna lai. Okay. Kan pastor pa um hlah kaw thangṭhat suah hla kha kan sa lai lo e. Praise and worship hla pakhat in kan sa lai e. Mah dih cun Chin Chin pa nih thla a kan campiak te lai e. Okay. Nihin kan i pumh hi Bawipa nih tinhmi ngeih caah biakinn rak phak ve mi hi si. Mah ca cun ṭin sawsawh ding i tim lo ding tein khua ruat ve lo maw? Zarh fating ten hong tawn men ko lai nihin cu dang ten ruat law. Bawipa nih hin a caah temtuarnak ngei ve ding aan sawmmi na si he thei ṭhan tuah maw? Na chungkhur khar pawcawmnak caah cun na ṭuan peng ko lai nain ka paw ka khim a za cang ti um lai lo. Zeicaah vawlei cu Bawipa nih chiatserhmi hmun si. Khrihfa na si thawng in hin harnak vialte na luat lai lo. Zeicaah zumtu cu Khrihfa kan si tikah hin Khrih ca tu ah temtuar ding kan rak si. Cucaah cun duhdim nunnak kan timi hi harnak pakhat hmanh ton lo khi rak si lo i Khrih caah a hmaanmi thil caah temtuarnak ing ding tu kha kan rak si. Cucaah cun BBC Khrihfabu zong Bawipa thawngin minung 700 fai kan si. Bawipa caah temtuarnak ing ding kan si. Tukum kan kan pastor pa nih hi a tlangtar kan thim piak kha ṭha tuk ka ti. Bawipa nih a thinlung chungah rian ṭuan lai ka zumh. Nu le pa hna um sawsawh ding, ṭhu sawsawh ding kan si lo. Temtuarnak ing ve ding na si. Nangmah le naa pek khawhnak zawn ah na thiam ning lam in Bawipa aa no ning in khan temtuarnak ing ding na si. Cucaah cun vawlei cung i thih lai zong hi ṭih hlah. Bawipa caah nun ngam kho. Zeicaah na co lai dingmi vancung cu a nuam tukmi hmun si. Bawipa nih nunnak pek in aan pekmi na si. Jesuh Khrih nih nan ca ka nunnak ka pek bantukin ka pa nih nanmah ca nunnak pek ding a thlah bantukin hin nanmah vialte BBC member vialte zong hi sunparnak ca nunnak hmang ding kan thlah ve hna te. Kal dingmi na si hi thei. Dai thlang hrimhrim hlah. Na nunnak hi tawi tuk hi. Cu tikah cun Bawipa caah cenghngia lakah thlahmi tuufa cu cenghngia nih na ei tawn i nang zong Bawipa nih cenghngia lakah an thlah vemi na si. Van kan kal ti van kan phak te tikah nuam tuk te lai i cucu kan mitthlam ah cuanter buan hla kan sa hna lai thangpin maw hla sa hna usih. Nazareth Jesuh hmai ah cun khuaruahhar ngai in ka dir. Sual thurmi kei hmanh a ka dawt. Khuaruahhar ngaingai a si. Na duhnak bang siseh tiin. Na duhnak bang siseh tiin kei ruangah dum ah thlacam. Amah caah ṭah a si lo, kei ca thlan tidor a tla. Zeitluk khuaruahhar, khuaruahhar tiin ka sak. Nangmah tlanh ciami vialte sunparnak kan i hrawm tikah cun lawmhnak in dawtnak thawng sak kan duh bik si te lai te. Amah ka hmuh tikah Dong loin ka lawm lai i cu a dawtnak kong sa a si. Zeitluk khuaruahhar khuaruahhar tiin ka sak zungzal lai. Zeitluk khuaruahhar khuaruahhar khamtu a ka Zeitluk khuaruahhar. cu. Zeitluk khuaruahhar khuaruahhar tiin ka sak zungzal lai. Zeitluk khuaruahhar khuaruahhar khamtu a ka dawtnak cu. Sila kan zapi thlacam hna seh. Hallelujah Bawipa kan Pathian kan i lawm nunnak damnak na kan zuah thluachuah vialte he.